Kai roto i ngā ringaringa o ngā iwi Māori te whakawhanaketanga o te reo Māori. Koinei ngā hua o roto i te Rautaki Reo Māori i whakarewahia e te Minita Take Māori i tēnei rā. Ko tōna aronga nui ko te whakamana i te reo, te ako, te whakaora, te kounga me te kōrerotanga o te reo Māori. I tae atu a Heta Gardiner ki taua hui. Te whānautanga mai o te rautaki reo Māori hou mō ngā tau kei tua. Ko te mea nui ki a au kia hoatu taku mana Minita Māori ki te iwi. Kua mutu tā rātou whakaniko, ā, kua rite te rautaki o te Minita Take Māori a Pita Sharples ki te kawe ki te Whare Pāremata. Horekau he raru, nā te mea ki reira tonu te Taura Whiri me Te Māngai Pāho me ērā atu o ngā rōpū e kawe atu te kaupapa i tēnei wā. Ko te āwangawanga o ētehi o ngā rohe, i te nui o ngā iwi i roto i tō rātou na rohe, kāore pea nei e taea e rātou he tangata kotahi. Tāku e mea atu ana, ia toru tau, ā, ka tahua, ka tohua e tēnā rohe, e tēnā rohe he māngai kotahi hei noho mai ki roto i te Whare Pāremata. I raro i tēnei rautaki hou ka whakatakotoria tētahi rōpū e kī ana ko Te Mātāwai hei rōpū whakahaere i Te Taura Whiri, Te Māngai Pāho me Whakaata Māori. Ko tā Te Mātāwai he tohu i te ara whakamua, he whakatū i ngā poari, he āta wherawhera i ngā whakaritenga tuku pūtea, He āwhina i te Minita Take Māori me ngā tari kāwanatanga ki te whakatakoto i ngā rautaki reo, me te whakahou i te rautaki reo Māori ia toru tau, ā, haere ake nei. Kai ia iwi he ngākau, he pūmanawa mō tēnei take o te reo Māori. I tēnei wā ka noho a Te Taura Whiri me Te Māngai Pāho i raro i te Karauna. Ko Te Pūtahi Pāho ka atawhaitia e ngā iwi Māori, heke iho mai ki a Whakaata Māori. Engari ko te hiahia kia whakatūria Te Mātāwai i raro i te Karauna me ngā iwi. Kātahi ko Te Taura Whiri me Te Māngai Pāho, ā, ko Whakaata Māori ki raro i te ringa tohu o Te Mātāwai me te Karauna. He 12 ngā mema ka tohua mō Te Mātāwai, he tokowhitu ka tohua e ngā iwi, he tokotoru ka tohua e Te Reo Tukutuku, ā, ko te tokorua e tārewa ana ka tohua e te Minita Take Māori. Kotahi noa te reo kei te rāngona mō ngā rautaki reo Māori i tēnei wā, arā, ko te reo o te kāwanatanga. Engari, ko te whakaaro ia, mena ka māhoratia ki ngā iwi e whitu, ka marara katoa te ahunga whakamua. Ko te manako o te Minita Take Māori ka whakatakotoria te pire nei hei te 22 o tēnei marama. Heta Gardiner, Te Karere. Ahakoa ngā panonitanga hou ki te rautaki reo Māori, kei te rangirua tonu wētahi kia riro mā ngā iwi tō tātou reo kāmehameha e whakaora ki tāna noho tuamatangi. He ai ki te Kaunihera Māori kei te hē te mahi a te kāwanatanga. Nā whai anō, kai te takahi rātou i ngā ara kia kore te rautaki e whakaturehia. Kia uru atu ko te reo Māori ki roto i āna nekeneke katoa. Ka hoki te mana o te reo ki ngā iwi. Ko te wāhi papai o roto i te rautaki, ā, ko te tōna wairua, ā, arā, e, kia kaua e waiho mā tangata kē, ā, tātou e tohutohu, e, mā, waiho mā tangata kē rānei tō tātou reo, e, e, e kawe, e whakarauora mai. Engari ehara i te katoa te whakapono, ka taea e ngā iwi tōna anō reo te whakaora. Nā ngā iwi te reo i mate ai. He aha te hua o te whakahoki anō ki ngā iwi? Nā rātou i tuku kia mate, a kāti. Ka mutu, i roto i ngā kaupapa whakaora i te reo, ko, ko ngā iwi tonu i te tautoko. Pēnei i te kōhanga reo e noho nei a Tīmoti hei tiamana. Nā ngā kaumātua tērā kaupapa. Ka mutu, ko ngā kaumātua i tōia mai rā hei māngai mō rātou iwi. Nō reira, ā, ākuanei pea, nā ngā iwi anō rā te reo i tāmate ai, mā te iwi anō e whakaora anō ai. Nō te pānuitanga tuatahi o te rautaki i tērā tau, kua whakahāweatia. Ko whakaae te Pāti Māori kia tukua taua mana ki raro i te, i te, i ngā panekoti o te kāwanatanga. Ko hē rawa atu tērā, e hoa, he pakanga kei te haere mēnā ko, koia te āhua o te, o te kaupapa nei. Ka pātai koe te pātai, kei hea te mana o tēnei mahi? Kei TPK kē. Kei Te Puni Kōkiri. Koia te rangatira o Matawaia. E aru ana te Kaunihera Māori i te ture me tāna he taonga te reo, ā, kāore he mana tō tētahi minita, ahakoa ko wai, ki te whakahaere. Ko te pātai kē, kei hea tā te kāwanatanga ki te whakamana i tō tāua reo? Nāna nei i raweke tō tāua nā reo i raruraru ai. Ko te tohe nui me whakature kē te kāwanatanga i te reo ki roto i ngā kura katoa. Ka mau tonu te Kaunihera Māori ki tāna. I runga i te whakapono kei ā tātou tamariki te oranga o tō tātou nā reo. E tāria ana rātou ki te taraipiunara, ā, e whakaaro nui ana ki te Kōti Pīra.